Gweddiwn. O Dduw, diolch i ti am yn harwain i gyd yma y bore hwn. Boed i ni dderbyn dy fendith di yn yr addoliad, yn y canu, ac wrth glywed dy air di. Amen. Yr wythnos diwetha, o'n i'n cyhoeddi Taw'r Parch John William Jones fydda yma gyda ni heddi. A mae'n dda bod na dwy iau sy'n gallu sefyll, gallu camu mewn i'r bwlch pan o angen. A dyn ni'n croesawu i dab Tudur Dylan yma. Gan falch iawn i cael eich cwmni chi a bod anach gweinidogaeth chi y bore yma. Yn dymuniadau gorau i'r teulu. Mae'n fis Awst a does na ddim digwyddiadau yn ystod yr wythnos. Mae gyd o'r digwyddiadau yn ail ddechrau y mis Medi. Ond yn awr, y sy'n nesaf gweinidog fydd gyda ni, yr Oedfa fel arfer am 9:45 ac yn awr fe wneud y casgliad. Diolch i ti o Dduw am yn dwyn ni yma, a diolch am yr rhoddion bendithiad i, yr rhoddwyr a boed, i'r rhoddion gael ei defnyddio hwyluso gwaith dy deyrnas. Amen. Mae gai ddiolch i chi am y croeso, dwi'n ymddiheuro am y siom dych chi gyd yn teimlo. Nad yr hen foi sydd wrthi heddiw. A mae'n ei ofn bod rhaid chi roi fyny efo amateur. O na fo, mae rhaid i bawb fynd drwy ambell i siom mewn bywyd yn does. I barhawn i ar Oedfa drwy ganu, a dwi wedi cael ar ddeall bod fi'n mynd i gael help. Bod na rhywun yn mynd i ddod i ddarllen. Felly diolch yn fawr rhag blaen, ardderchog, diolch yn fawr. 242 o doed y deyrnas nefol da diwn gweddi da i'r ran pob gwlad. Dyfodiad hon i galon dyn a ddw genhedloedd byd yn un. 242.
Gawr ddarlleniad o lyc pennod 12, adnodau 49 i 56. Ac maen nhw'n adnodau digon tywyll. Yr Oedfa wedi dod i gynnu tân ar y ddaear, ac o na fyddai eisoes wedi ei gynnu. Yn wir, mae gen I fath arall o fedydd y mae'n rhaid I mi ei brofi, ac fe fyddai i'n gofidio hyd nes I mi ei gyflawni. Ydych chi'n meddwl mai I roi heddwch ar y ddaear yr Oedfa wedi dod? Nag meddaf wrthych. Yn hytrach, wnes I ddod I achosi rhaniadau. O hyn ymlaen, fe fydd na raniadau yn y teulu. Os oes na 5 person yn y tŷ, bydd 3 yn erbyn 2 a 2 yn erbyn 3. Fe fydd na raniadau. Tad yn erbyn mab a mab yn erbyn tad. Mam yn erbyn merch a merch yn erbyn mam. Mam yng nghyfraith yn erbyn merch yng nghyfraith a merch yng nghyfraith yn erbyn mam yng nghyfraith. Dywedodd wrth y tyrfaoedd hefyd, pan ydych chi'n gweld cwmwl yn codi yn y gorllewin, rydych chi ar unwaith yn dweud, mae yna law ar y ffordd, ac felly y bydd. A pham ydych chi'n gweld gwynt y de yn chwythu, rydych chi'n dweud, fe fydd hi'n boeth, a hynny fydd. Ragrythwyr, rydych chi'n gwybod sut I ddehongli golwg y ddaear a'r awyr, ond sut na fedrwch ddehongli'r amser hwn? A gawn ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw, diolch I ti am yr ychydig eiliadau hyn o dawelwch. Lle gallwn ni fod yn troi ein meddyliau. Oddi wrth fan o falon wythnos. Ar hoi yn meddyliau ar yr un peth hwnnw sy'n llawer mwy ac yn llawer pwysicach. Diolch I ti am ddarparu'r lle hwn. Y lle mae pobl wedi dod I dystiolaethu thair di ac I ganu dy glodydd di. Diolch I ti hefyd am ddarparu'r awr hon ar yn cyfer ni. Yr awr hon lle gallwn ni fod yn canolbwyntio ar yr un peth hwnnw. Yr un peth hwnnw sydd yn uwch ac yn ddisgleiriach ac yn bwysicach nag unrhyw beth arall yn ein bywydau ni. Ond I ti ddarparu'r lle hwn a darparu'r awr hon ar ein cyfer ni. Maddau ni o Dduw yn bod ni yn bobl sy'n tueddu dy weld di fel Duw yr un lle a Duw yr un awr yn unig. A phan fyddwn ni ar derfyn yr Oedfa yn troi oddi yma, fe allwn ni wneud hynny yn y sicrwydd nad un I gael ei gyfyngu o fewn cyfyngderau pedair wal, nag ychwaith I ni gael ei gyfyngu o fewn awr o amser fyddi di. Achos ar derfyn yr Oedfa, fe fyddi di yn cerdded allan gyda ni. A beth bynnag fydd yr wythnos yn penderfynu daflu tuag ato ni. Fe allwn ni wynebu'r wythnos yn y sicrwydd y byddi di gyda ni. Os byddwn ni'n disgyn, byddi di yno i'n codi ni.
Os byddwn ni yn newynu, byddi di yno i'n digoni ni. Ac yn bwysicach na dim, os byddwn ni'n teimlo'n unig, fe fyddi di yno yn gwmni ni. Maddau ni o Dduw yn bod ni felly yn rhy aml yn dy gymryd di yn ganiataol. Maddau'n bod ni'n cymryd y neges di yn ganiataol. A maddau'n bod ni yn cymryd neges dy fab. Y mab yr anfonais di yn byd ni dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. Y mab dangosodd y ffordd i ni. Mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Ac mae'r tri pheth hwnnw yn dri pheth ddylai fod yn arweiniad i bob un ohono ni. Maddau ni nad ydyn ni'n gwrando ar ei neges. Y neges glywson ni 2000 o flynyddoedd yn ôl. Y neges am gymod. A'r neges a draddodwyd mor glir bron i 200 mlynedd yn ôl, gan yr un sydd wedi cael sylw pellach eiddiannol yn ddiweddar, yr apostol heddwch, Henry Richard. Dyna'r un a sicrhaodd y byddai'r cenhedloedd unedig yn rhoi pwyslais ar gyflafareddiad, sef y ffaith y dylai gwledydd yn lle mynd i ryfel a'i gilydd. Y dylai gwledydd fod yn siarad a'i gilydd. Ond maddau ni o Dduw yn bod ni yn byw mewn byd sy'n ymddangosiadol wedi troi cefn ar hynny. Yn bod ni yn gynyddol glywed am ryfela yn yn byd ni. Dwy ni yn ôl o Dduw at neges dy fab. Dy fab Iesu Grist yn dysgodd i weddio trwy ddweud, ein tad, yr hwnnwyd yn y nefaeth, sa'n teiddi'r denw, deled y deyrnas, neler dywyllus, megis ef, felly ar y ddeiar hefyd. Dawr i ni heddiw ein bara benyddiol, maddau ni ein dyledion, fel yma ddeu ni'n ein dyledwyr. Ni brafedigaeth, eithi'r gwared ni'r rhan drwg, seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mi barhawn ni ar gwasanaeth drwy ganu emyn 123. 123. Glendid maith y cread syndod i ddieithrwch. Gwyrth ein deiar fechan rhyfeddod bod a byw. Diolch am gael profi yn y dwys dirgelwch, ras a gogoniant, yr anrheithol Dduw. 123.
Dwi'n falch iawn o weld bod y drws ar agor gynnwch chi. Achos fel arfer cynhesu'r capel da chi'n gorfod gwneud. Ond y dyddiau yma, da chi'n gorfod oeri'r capel. A da ni yng nghanol gwyliau'r haf. Ac o'n i yn arfer mwynhau gwyliau'r haf, achos tan rhyw 2 blynedd yn ôl, o'n i'n athro. Ond na fo, 2 blynedd yn ôl, nes i benderfynu y bydden ni ar ôl rhyw 30 mlynedd yn peidio a bod yn athro. Ond mae'n anodd iawn peidio a bod yn athro. Dwi'm yn gwybod faint ohonoch chi sy'n dal y myd dysgu neu wedi bod yn athro neu athrawes. A da ni fel athrawon ag athrawesau, da ni wedi cael enw drwg gan lawer un yn yr ystyr yn bod ni yn rhy barod i roi prawf ar bobl. Bwrwch i'ch meddyliau nôl i'r amser pam o'ch chi yn yr ysgol. Na chi hen deimlad diflas oedd pam oedd yr athro neu'r athrawes yn deud rhywbeth fel hyn wrthych chi. Fore, da chi'n mynd i gael prawf. A chi'n meddwl, reit, mae un o 2 beth yn mynd i ddigwydd. Unai chi'n mynd i orfod treulio'r noson gyfan yn trio stwffio pob darn o wybodaeth fewn i'ch ymenydd chi. Neu y peth arall fydde'n gallu digwydd ydy bod chi'n gwybod bod dim lot o boint i chi ddechrau wneud achos bod chi'n mynd i fethu'r prawf beth bynnag. Pa un o'r 2 beth oedd yn wir, wel, chi'n gwybod, na fo, mae noson ddiflas tu hwnt a diwrnod ddiflas oedd yn mynd i fod o'ch blaen chi. Wel, yr union yr un ffordd ag yr ydan ni wedi hen arfer a chael profion yn bywydau, pob math o brofion. Mae yna un peth yr ydyn ni'n ei berchen hefyd yn gorfod cael prawf. A dwi yn arbennig o ddiolchgar i 199 mo'i enwi yma'n eistedd yn y blaen fan hyn a mi drwsiodd angharu tro dwytha. O'n i wedi dod i'ch plith chi. A mae'n ceir ni'n gorfod cael prawf MOT bob blwyddyn os ydy'r car yn 2 blwydd oed. A chi'n gorfod cofio bod chi fod i gael y prawf arbennig yma. Ond o'n i'n deud wrthych chi bod fi'n athro, ac unwaith mae rhywun yn bod yn athro, mae'n anodd iawn dod allan o'r arferiad. A dwi yn cael yn hemptio i roi prawf i chi, da chi ddim yn cael ateb y cwestiwn achos. Pa flwyddyn ddechreuodd y prawf MOT? Na gwestiwn i chi rwan. Pa flwyddyn, sy'n rai chi ateb, bydwch yn poeni, achos fel arfer pan fyddai'n dechrau gofyn cwestiynau i'r gynulleidfa, dwi'n gweld wynebau rei pobl yn mynd lawr. Gobeithio neitho ddim gofyn i fi, achos mae'r rhain chi'n gwybod yn iawn bod fi'n gwybod eich enwau chi. Wel, y ddedau wrthych chi pa flwyddyn ddechreuodd y prawf MOT. 1960. Cyn y flwyddyn, o ti'n iawn, Mari? Spot on, da iawn. Ti'n mynd i ddyfaru deud hynny, achos cwestiwn nesaf fyddai'n gofyn i ti. Ie, 1960, cyn y flwyddyn 1960, allech chi yrru unrhyw banger fyddech chi'n hoffi ar hyd y stryd a fydde neb yn deud dim byd. Ac yn y cyfnod yna, dim ond 3 pheth o'n nhw'n brofi. 3 phrawf oedd yna. O'n nhw'n profi'r brecs, sy'n lot o help. O'n nhw'n profi y lliw, ac o'n nhw'n profi a oedd y gola yn gweithio. Meddyliwch chi am y bobl garej yma. Yn cael ei talu ffortiwn neu 3 phrawf yn unig.
Ond, hefyd, dim ond ceir dros 10 mlwydd oed. O'n nhw'n brofi. Nithon nhw weld yn sydyn iawn bod yna gymaint o geir yn methu'r prawf. Mae rhaid i ni ddod â'r prawf lawr i 7 mlwydd oed. Ceir 7 mlwydd oed. Welon nhw fod yr un peth yn digwydd, fod yna gymaint o geir yn methu'r prawf nes yn 1967. Dithon nhw'r prawf lawr i geir 3 blwydd oed a drosodd. A dyna mae o wedi bod ers hynny. Ac erbyn hyn, mae yna 10 os nad canoedd o brofion bach mae rhaid i wneud ar gar. Gyda llaw, y teiars, nes i'n sôn am y teiars. A mae yna reswm da am hynny, doedd y teiars ddim yn rhan o'r profion cychwynnol. Mari, pa flwyddyn ddoth y teiars i fewn yn rhan? Mae yn y 10 gywir, chwa be? Mae eisiau chi gael hon ar brofiad gwaith yn eich garej chi. 1977. Ddoth y cyn 1977. Alla'ch teiars chi fod mor foel am hen i a fydde neb yn deud dim byd. Mae yna filiynau o brofion MOT yn cael ei cynnal bob blwyddyn. Ac wrth gwneud y gwaith ymchwil, chi siŵr o fod pan o'ch chi'n dod i'r capel heddiw, chi'n mynd i meddwl byddech chi'n cael rhyw ddarlith ar MOTs, nag o'ch chi? Wel, wrth wneud y gwaith ymchwil yma, nes i ddarganfod pa gar oedd yn methu yr MOT fwyaf. Wan gai ymddiheuro i chi, wan dwi'n mynd i jecio pa geir sy'n tu allan. Na, ni'n eitha saff. Gai ymddiheuro i chi rhag blaen os ydych chi yn gyrru'r car yma. Ydych chi digwydd gwybod pa gar sy'n un car yn methu prawf MOT yn y garej yma, lle ddweud chi? Wel, Vauxhall Corsa. Dyna'r car sy'n methu prawf MOT. Dwi'n gweld am y llun yn eich unwaith eto, gai ymddiheuro os ydych chi'n gyrru'r Vauxhall Corsa. Ond, ges i alwad ffôn chydig yn ôl. Gyn y mab yng Nghyfraith. A dyma fo'n deg, llwch chi'n ei ffafr am meddwl o, iawn, meddwl fi. Llwch chi fynd a fi lawr i'r garej i nôl y car. Mae'r car wedi cael MOT. Iawn, meddwl fi. A lawr â ni'r garej yn ardal Caerfyrddin. A pan gyrraeddon ni'r garej, dyma fi'n gweld y mecanic yn cerdded allan o'r garej, oedd y mab yng Nghyfraith allan o'r car. A dyma'r mab yng Nghyfraith yn gofyn i'r mecanic, has my car passed its MOT, achos oedd y mecanic druan ddim yn siarad iaith y nefoedd. Has my car passed its MOT? A fe glywes i'r mecanic yn rhoi'r ateb rhyfedda glywes i gan unrhyw fecanic erioed. It shouldn't have. Chi mynd i roi ateb fel hyn yn eich. It shouldn't have, but it has. Nithoch chi sylwi fel ddydys i garej yn ardal Caerfyrddin. Dwi'n mynd i enwi'r garej. A nath hwnna i fi feddwl, yda ni yn pasio'r prawf. Dwi'n sôn am unrhyw brawf yn yr ysgol. Dwi'n sôn am unrhyw brawf o chi'n sefyll rhyw 20 mlynedd yn ôl, 20 mlynedd yn ôl pan o'ch chi yn yr ysgol. A dwi'n sôn am unrhyw brawf y byddech car chi yn gorfod i sefyll. Ond y prawf. Yda ni'n pasio y prawf hwnnw. Mae yna sôn yn Efengil Marc am ddyn cyfoethog
yn gofyn i'r Iesu a di o yn pasio'r prawf. A pasio'r prawf i'r dyn cyfoethog oedd sicrhau bywyd tragwyddol. So chi'n yr ysgol, seren aur o'ch chi'n gael os o'ch chi'n pasio'r prawf. Oedd hwn isio gwybod be oedd o'n gorfod gwneud i gael bywyd tragwyddol. Athro da, beth o wna fi etifeddu bywyd tragwyddol, mae o'n gofyn. A mae'r Iesu'n ateb gwyddost y gorchmynion. Na ladd, na odineba, na ladrata, na chamdostiolaetha, na chamgolleda, anrhydeddad y dad a thfam. Gret, medde'r boi. Dwi wedi pasio'r rheina i gyd. Alla i, felly, gael bywyd tragwyddol. Mae yna un peth bach arall, medde'r Iesu. Jyst un peth bach. Dos gwerth y cwbl sydd gennyt a dyro i'r tlodion. Ac ar yr eiliad yna, oedd y dyn cyfoethog yn gwybod nad oedd o'n pasio'r prawf. Ond be mae'n ni weld, ydyn ni'n pasio'r prawf, oedd yr Iesu di sôn fanna am y 10 gorchymyn. Mae hwnna'n lle da i gychwyn. Lle i fentro dweud bod pob un ohono ni wedi cadw o leia un o'r 10 gorchymyn. Na ladd. Di ambell i bryfyn yn y gegin ddim yn cyfri efo rhywbeth fel yna. Dwi'n siŵr bod pob un wedi cadw at y na ladd. Ond mae yna rei yn y 10 gorchymyn sy'n chydig bach anoddach i gadw ato fo. Enghraifft, mae o'n deud bod chi ddim fod i chwynychu beth sy'n gan eich cymydog chi. A mae'n defnyddio un enghraifft asyn. Chi ddim fod i chwynychu asyn eich cymydog chi. Mae'n gobrin bod gen neb o'ch cymdogion chi digwydd bod yn berchen asyn. Ond be oedd asyn yn y cyfnod yna? Wrth gwrs, ffordd i fynd â chi o A i B. Car fydde fo heddiw. Dychmygwch chi bod chi'n cyrraedd nôl heddiw. A bod chi yn edrych at eich cymydog chi, at di eich cymydog chi, ac o flaen y tŷ mae gynno fo gar newydd sbon. Porsche. Chi'n gwybod bod wedi gwario rhyw 100,000 arno fo. A chi'n edrych ar y car. A chi'n meddwl, o, hwnna gar neis. A chi'n edrych ar eich dreif chi. Vauxhall Corsa. Os ydych chi wedi chwynychu unrhyw beth sy'n gan rhywun arall, mae hwnna'n golygu yn bod ni'n methu y 10 gorchymyn. Felly be am i ni dorri'r prawf lawr o 10 i 2 beth? Mae 2 beth yn haws cofio na 10. A mae'r Iesu wrth sôn am y gorchymyn mawr yn cyfeirio at 2 beth. Car yr arglwydd dy Dduw, a tholl galon, ac a tholl enaid, ac a tholl feddwl. Dyma'r gorchymyn mwyaf a'r cyntaf, ac yma'r ail yn debyg iddo. Car dy gymydog fel ti dy hun. Ar y 2 orchymyn hyn, y mae'r holl gyfraith a'r proffwydi yn dibynnu. Na chi 2 beth. Dyna'r prawf. A dyn ni wedi pasio'r prawf hwnnw. Ond bydde rei pobl yn dweud, wel, ydy, mae'n neis torri fo lawr o 10 i 2. Ond mae jyst cael un peth fel prawf. Jyst ryw un frawddeg fach. Ryw un sylw bach. Bydde hwnnw'n haws i gofio na 2. Wel, y nes nôl yn Efengil Mathew. Mae yna hanes cyfarwydd iawn i bob un
Yr hanes am y gofyn, chwilio a churo. Ac ar ddiwedd y darn bach yna, mae yna anogaeth gen yr Iesu i bob un ohono ni. Pa beth bynnag y dymunwch i ddynion i wneud i chwi, gwnewch chwithau felly iddynt hwy. Be bynnag ydyn ni yn dymuno i ddynion wneud i ni, dyna ddylen ni fod yn ei wneud iddyn nhw. Be am i ni gymryd hwnna fel prawf? Ydyn ni'n pasio'r prawf yna? Bwrwch eich meddyliau nôl i'r dyn cyfoethog. Be oedd pasio'r prawf i hwnnw? Wel, pasio'r prawf i hwnnw oedd cael bywyd tragwyddol. Be allwn ni fod yn ei roi fel pasio'r prawf i ni? Mae siŵr o fod mae pasio'r prawf fydde rhywbeth mor syml a ydy Duw yn ein caru ni. Os da ni'n methu'r prawf, wel na, bydde fo ddim yn ein caru ni. Os da ni'n pasio'r prawf, wel ydy, mae o yn ein caru ni. Chi'n cofio be oedd y prawf ydyn ni'n gwneud i bobl eraill, fel y bydden ni'n dymuno i bobl eraill i wneud i ni. Ydyn ni'n pasio'r prawf? Dwi'n meddwl mae'r ateb i'r cwestiwn yna ydy union yr un ateb a nath y mecanic i roi i'r mab yng nghyfraith chydig yn ôl. It shouldn't have, but it has. Achos am ryw reswm, na llai I mo'i esbonio. A dwi'n gweld bod na ddiwinyddion llawer mwy na fi yn bresennol. Ond allai I mo'i esbonio fo. Mae o'n deud yn y Beibl, Duw cariad yw. O'n I sôn am yr adnod fyra yn y Beibl, na ladd. Ond mae Duw, cariad yw yn dod yn agos iawn ati o ran hyd. 3 gair yn unig. Ydy, mae Duw yn ein caru ni. A dos gynna ni'n syniad pam. Dyn ni yn methu'r prawf, ond y cyfan y gallwn ni wneud ydy ymdynghedu o'r newydd i drio cyrraedd rhyw ddiwrnod lle y gallwn ni fod yn deud yn onest, os ydy'r cwestiwn yn cael ei holi, ydych chi'n pasio'r prawf, yn lle clywed yr ateb, it shouldn't have, but it has. Byddai'n hyfryd meddwl rhyw ddiwrnod y bydden ni'n gallu ateb y cwestiwn yna. Nid gyda 3 gair, nid gyda 2 air, ond gyda 1 gair, ydyn. Mwyn I enw. Amen. Mi orffennwn ni yr Oedfa drwy ganu emyn rhif 257. Rwy'n gweld o bell y dydd yn dod, bydd pob cyfandir is yr hod yn eiddo'r Iesu mawr, a holl ynysoedd maith y môr yn cyd-ddyrchafu mawl yr ior dros wyneb Dyma'r lawr. 257.
Credir hwn sydd i'w chlaw pob deall, gadw ein meddyliau a'n calonnau yng Nghrist Iesu, o'r awr hon hyd byth. Amen.